Australian Broadcasting Corporation International Development, ABCID, Tersa ne'e fasilita formasaun ba produtór na'in 20 programasaun iha Rádiu Televizaun Timor-Leste Empreza Públika, RTTL-EP, hodi eleva kapasidade no koñesimentu, nune'e iha futuru bele hadi'a liután kualidade programa sira. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes hateten, ho formasaun ne'e bele atualiza no dezenvolve liu teknolojia dijitál, no mós presiza hasa'e koñesimentu. RTTL nia parseiru ABCID, kolega sira husi RTTL, bele dehan katak sira durante ne'e servisu iha RTTL hanesan produtór, sira prodús programas oioin. Maibé RTTL hakarak atu nafatin atualiza ho dezenvolvimentu teknolojia oras ne'e daudaun, i tanba oras ne'e daudaun iha kompetidór, ita hotu hatene iha média konvensionál, plataforma dijitál oioin ne'ebé agora iha, RTTL mós hakarak hasai, hato'o sira-nia saida mak sira presiza halo hanesan kanál ofisiál Estadu nian. I atu nune'e kompetisaun saudavel ne'ebé iha, tanba ita hotu hatene RTTL nia kobertura kuaze iha munisípiu hotu-hotu i nia produsaun bele hateten katak presiza atu aumenta, hadi'a. Iha fatin hanesan, formadora ABCID, Lauren Hillman hateten, formasaun ne'e sei foku liu ba tékniku produsaun programa televizaun, inklui oinsá atu halo programa ne'ebé barak liután hodi hetan patrosinadór husi programa sira-ne'e. Over the next two days, we're going to be training Loron rua ba oin ne'e, sira hakarak halo formasaun kona-ba produsaun programa televizaun ninian ho ekipa RTTL, no mós oinsá atu haree fali sira-nia konteúdu programa ne'ebé mak agora daudaun la'o hela, halo revizaun ba ida-ne'e, no haree oinsá atu ideia foun sira, atu ba oin sira bele halo istória ne'ebé mak barak liután, programa barak liután, no mós atu hodi bele hetan be saida sponsorship ka apoiu, orsamentu ruma, hetan orsamentu hosi ida-ne'e. Formasaun ne'e sei foka liu ba tékniku produsaun ba programa sira iha televizaun, no sei hala'o durante loron rua, hahú husi loron 30 to'o loron 1 fulan Jullu tinan ida-ne'e.